Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen wass, ay aytma, tusa-d ɣur-s yiwet n temɣart, yiwet n temɣart ɛajuza. Tenna-yas: "Ya Rasul Allah, dɛu-yi-d ad yi-Rebbi ar lǧennet, dɛu-yi-d ad yi-yeǧɛel Rebbi min ahli lǧenna, ad yi-yeǧɛel Rebbi d imawlan n lǧennet." Yenna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Inna lɛaǧaiza la yadxulna lǧenna." Tusa-d temɣart, tenna-yas: "Ya Rasul Allah, dɛu-yi-d Rebbi ad yi-Rebbi ar lǧennet." Yenna-yas: "Timɣarin ur ttekcament ara ar lǧennet." Amɛad iwala-tt akka, am akken truḥ ad teḥzen akka, yettaḍsa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-yas: "Wa innama tadxulna abkara." Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ur yeskaddeb ara, ṣadaqa, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ur kecment ara temɣarin ar lǧennet, ur kecment ara temɣarin ar lǧennet, ḥaqqan. Wa innama ad kecment d timeẓyanin. Akken i d-yenna Rebbi lɛalamin: "Inna ansha'nahunna insha'an faǧɛalnahunna abkara." Ad kecment tikkelt d timeẓyanin. Ama d asmi i s-d-yenna akka, yettaḍsa.